Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat channel Nur Aldom. Pada kesempatan siang hari ini saya akan mereview cara membuat obat gurah alami yang aman tanpa efek samping. Ramuan yang pertama yang perlu Anda siapkan adalah garam dapur 3 butir kecil, lalu jahe sebesar telunjuk kecil yang paling atas, dan yang ketiga madu asli. Madunya bebas ya, mau tawon apa saja bebas, yang penting madu asli. Baiklah, untuk cara membuatnya, yang untuk dimasukkan ke dalam hidung adalah madu Anda campur dengan air hangat, lalu Anda campur sampai merata. Anda sisihkan dulu kira-kira 1 suntian, 1 sepet ya. Itu untuk 1 sepet itu untuk lubang hidung 2. Dan yang kedua, Anda parut jahe, lalu Anda peras, dikasih air hangat 3 sendok atau 6 sendok. Lalu Anda campur dengan garam, lalu Anda aduk-aduk, dan sisa madu yang bercampur dengan air hangat, sisanya yang untuk hidung tadi, Anda campurkan jadi satu, dan itu untuk diminum. Dan untuk yang sudah jadi ya, ini memang tidak saya bikin caranya, tetapi kalau sudah jadi akan saya fotokan nanti. Silakan dilihat obatnya yang sudah jadi. Ramuan ini pernah uji lab di Batam Center, alhamdulillah aman, bisa dikonsumsi. Ini obat yang sudah saya racik tadi ya, ini sudah jadi. Seperti ini bentuknya. Itu untuk 1 hidung itu. Sekarang tinggal proses menggurah pasien. Oke, langsung murab. Nggak sakit tau. Nah ini bisa sakit, saya sudah menangis ya. Ini ternyata tidak sakit. Tunggu aja sebentar ada reaksi obatnya. Kelihatan kan yang atas ini obatnya langsung reaksi, tapi tidak sakit.
Ah. Ini panjang-panjang lendirnya. Boleh nanti sogok ibarat? Aku enggak. Enggak. Aku sudah pinter, aku enggak disogok ya toh. Karena tukang gurah. Kalau orang lain aku nyogok, kalau enggak bisa. Yang pertamanya nggak pilek, nanti kalau tegurah langsung kayak pilek. Kayak ini penyakitnya. Tukang gurah ya harus merasakan gurah juga. Kalau tidak nanti pasiennya bilang habis nggak ketahuan ya. Tumbas apa sampean? Tumbas apa? Mantap. Paling sampai jam 12 nih kan? Refine modal. Oh ada. Oke. Ini adalah Ini saya kan ngeri oke. Kopi ini oke. Kan? tenang saja, tidak sakit. Coba menunggu habisnya ini agak lama ya. Oke. Oke. Namanya pokok korban dibuat nih. Aku kalau itu wakah yang punya aku. Ini yang tukang gurah, yang ahli gurah menampakkan diri nggak apa-apa kan kita. Kita nemburi. Ya, Itu yang gurah tadi juga ahli gurah, itu yang tukang gurah. ya kok kuning gak rame ya? Aku punya ini. Aku punya Yupi. Ini Yupi apa nggak ada ini? Yupi ada. Temen komen coklat jadi pink mana? Nah, Temen kok aku jadi pink man coklat?
ada yang suka ngerokok, suka makan instan itu sebaiknya gurah biar zat kimianya bisa keluar. Ini dibiarkan molor panjang biar narik dari lendirnya. Kalau dibuang bersih nanti enggak maksimal. Panjang loh. Ini kayak karet. Loh, kamu dapat apa? Bu, ngendangin dek aku nih sarmeja. Dek aku nih sarmeja, Bu. Meja aku cilik ya. Dulu tahu ya. Namun stres. Itu ada coklat-coklatnya. Kayak kopi kayak. Kopi.
dan berizin dinas kesehatan dari Dinkes. Kalian pegang HP ya? Sampai dari ngantuk ini. Bertahan nggak mana? Waduh. Malam lu, jam 1:30. Kamu nggak ngantuk? Enggak laku ya. Ayah, Jam 12:04. jam berapa? Jam kuwi jam Ini sing koyo rong metune rada mantap. Pakai. Yo molore mantap. aku aten ya kemulan. Kami aten ya kemulan titile. Aten. Tapi sing ngomong terus habis ya. Sudah habis. Ini live gurah 1 jam 51 menit. Ini hasil gurahnya, bisa Anda lihat sendiri. Gulanya ya. Di warna. Mas tulen kok kena selesai. Nah, ini bisa dilihat ya hasilnya
pengobatan gurah ini seperti ini. Duduk ya. Oh, terasa berat saudara. Ah, Hi. ya. Hi. Nah ini Dia Wah, hi. yo. Ternyata yang tidak putus tadi ini jelly ini. Rambutmu Wih, kok mantap. ngantar ya. Awan rambutmu Kayak gini yuk saudara. Itu ada. dali. Dudala. Yes. Apa ini ya? Ada itu kayak merah-merahnya tuh. Sampai di bawah jelly ini. Entah atas 1,5 kilo ada mungkin ini. Jelinya ini. Ya. Dali Hampir itu 2 jam. ya. Ya. Mantap. Ini sekali pengobatan bisa untuk mengobati berbagai penyakit ya. Penyakitnya Monggo yang mau datang ke tempat praktek silakan datang langsung ke Desa Karangbendo, Kecamatan Ponggok, Kabupaten Blitar. Tepatnya di utara kantor desa, lor kantor desa, Jalan. mawar mateng. barat jalan. Semoga sukses.